Helo, Llŷr Tomos yma, a dwi am ddarllen 34 o'n ngherddi greiddiol i chi, cwpl sydd wedi cyhoeddi'n barod a cwpl sydd falle'n hollol newydd i chi. A dwi jyst eisiau deud llongyfarchiadau i'r stampwyr ar eu degfed Rhifyn, a diolch mawr am drefnu noson ddyddiadol, a dwi'n gobeithio nhw chi mwynhau. Felly, heb oedi dim, dyma ngherdd cyntaf i, sef traddodiad Dafod, sydd i'w gael yn y Rhifyn diweddara. Mae yna fwy i hyn na chynghanedd dlos ar glust cul. Tir a môr a thir, yn frethin gynhenid. Mae gwraeth yn efelychu cof golofnau cydryw, gweithaf y cloddio. Dŵr yr wnion, yw dŵr Taig y Bei, yw dŵr Capel Celyn, ei llif a thrai yn ieithoedd tyf neu hunain. Ac wedi'r holl ddidoli, lawr i ddim ond gweddillion a gwreiddiau, cawn gyd ddylunio delweddau ein dadeni, ymhair ein dyfodolion. Calon hynafol sydd ynom yn cysgu, ynom yn aros am gyfrwng newydd i fynegu. Mae'r ail gerdd sgen i fi fan hyn yn edrych yn ôl ac ymlaen mewn ffordd. Nid yn unig ar y cyfnod clo, ond i'r cyfnod dilynol da ni'n byw yn ddo ŵan. A dwi'n meddwl bod y gerdd yn cyfleu y naws bod amser wedi oedi, a bod ni ar goll rhwng dau begwn rhywsut. A dyma fo. Ynysu. Yn y gwagle, am syrthni'n drwm amdanom, gwyliwn yr hen resymeg, ei ronynnau gwasgar fel llwch yn syrthio. Yma yn sefyll ar gilcyn cul o ystyr, a'r llanw'n prysurhau o'm cwmpas, a draw ar y gorwel, gwryd glaslyw ein gobeithion, yn lleddfu gyda'r llu. Ymysg yr adfeilion, mae olion a thresu'r holl atgofion coll. Yr haf ar ei hanner mewn ysbryd, a throsodd mewn enid fel ager, neu'r blaguryn sy'n creu'r rhosyn. Mae'r gerdd nesaf, cydnabyddiaeth, dwi'n meddwl bod o mewn tôn chydig bach fwy personol i fi, falle, a meddwl bod fi yn trio cyfleu yr agosatrwydd rhwng dau berson sydd yn bodoli rhwng y teimlad platonig a'r teimlad romantus mewn ffordd. Ac y naws sydd yn parhau yn hir falle ar ôl i'r berthynas symud yn ei flaen. A dyma fo. Cydnabyddiaeth. Dydys i gan gwaith dy fod yn ffrind da i mi, cyn iddo fod yn wir. Mae yna rhywbeth addfwyn rhwngthom does. Rhywbeth hen mewn ffordd, cyfarwydd. Rhyw gysur a rhyw alar tawel, fel gweld llun dirodres dy rieni yn ganol ha. Roedd 'na gynhesrwydd droeon, ond mae'r blynyddoedd wedi pentyrru braidd a gwên dylygaid gwyrdd wedi gladdu mewn co. Ond eto, mae'n bosib olrhain y llefydd esmwyth, yn dylafariaeth a dagosatrwydd. Rhwng dafnau hydraeth y ddelwedd gwelaf, nosweithiau eang, hirddydd haf, aer eithin a phellter maith yn ymestyn. Fel rhif y glith mae'n anodd cyfri'r ffyrdd. Ac i gloi, mae gennai'r gerdd maen
Gath hi gyhoeddi'n wreiddiol yn Rhifyn Gwanwyn codi Pais. Y thema oedd tir a maen oedd yn ymateb i. Felly, dyma fo. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Etifeddiaeth enaid fel fflama glas y glo yn gaddo eira. Beth yw tir ond archif, daeareg ac ysbrydion? Wal sych, cen a mwthog. Muriau byw yn amlinellu olion y gorffennol. Ôl dynoliaeth yn hau grymau cyrff i'r pridd o dan y tywydd. Ar ysgrif ar y cerrig, 1889. Môr yn cofleidio'r gorwel. Ar hydaidd drothwy'r tywod a'i drysorau, a'r gwynt yn creu cyrflyna araf o'r galchfaen, yn gan o glod elfennol. Craith yw'r iaith hon. Nid pwnc llosg, ond llif i foddi'r cyfan. Cofiwch dryweryn. Felly, ni gobeithio bod chi wedi mwynhau a mwynhewch gweddill y noson. Diolch yn fawr iawn. Haia, Ceinwen dwi, ag dwi'n astudio mae sgwennu creadigol yn rhan amser ar hyn o bryd yn Prifysgol Bangor yn Ysgol Gymraeg. Ar ben hynna dwi yn ofalwr ifanc, ag hefyd yn amser sbar fi dwi yn rhedeg busnes bach Celf a Chrefft draw ar Instagram ac ar Facebook, Celf a Chrefft Ceinwen os ydych chi'n chwilio amdano fo. A dyna sut dwi wedi bod yn fwy creadigol, dwi'n meddwl, yn ystod y cyfnod lockdown yma. Ag ar gyfer hyn yma, o'n i eisiau ffeindio dan oedd bwydoniol, a fel arfer dwi'n sgwennu pethau eitha dwys, eitha eich chydig bach yn depressing, dwi'n gwybod. Ond o'n i jyst eisiau cael rhywbeth chydig llai depressing. A dyma yr un gorau ni'n gallu ffeindio, felly. Byddai chi jyst cymryd gair fi am hwnna. Na i ddarllen o'r rhan. Diwrnod fy ngenedigaeth, dwi'n ei gofio fel tasaf o'n ddoe. 3.4 flynyddoedd yn ôl oedd o. Na fo, da chi'n gwybod yn oed i wan. Am ddiwrnod da, pan ddeffris i gynta, wel am sioe, oedd pawb yn sbio arna i ac yn gafal arna i am pasio i un person i'r llall. Oedd pawb yn ofalus iawn ohona i, fel babi bach. Wel, fi oedd i babi bach nhw ynde. Oedd bob un ohonynt yn canmol y mainti. 64 gigabyte i gyd, waw. Pa mor sydyn o'n i'n gweithio, y cyflymaf hyd yn hyn. Bod y tu mewn i mi'n llawn KitKat, y gora, a bod y bosib siarad efo fi, a gofyn cwestiynau am unrhyw beth, waw. O'n i'n flinedig iawn o bore hwnnw. Dim ond wedi'n ngwefru gyda cant o'n i, ac roedd gymaint o bobl sy'n gweld i. Fi'n cofio un ohonyn nhw wthio gwifren i menoli. Helo, do'n i'n mynd disgwyl hynna. Ar ôl rhyw chydig eiliadau, o'n i'n teimlo'n well yn barod. Ond na gynhesrwydd cysurus yn mynd fyny nghefni, ac o'n i'n edrych allan arnyn nhw i gyd ac yn gwenu'n ddew, a nhw'n yn gwenu'n ôl arna i. O'n i'n byw mewn bocs am chydig wedyn. Doedd ddim yn bocs rhy fawr, ond oedd yn glud ac yn gynnas ac oedd bob dim o'n i angen yn ffitio fewn yn ddew. Felly gysgu am chydig yn edrych mlaen at gael cyfarfod fy rhieni newydd. Dim yn rhy hir i ddisgwyl, mae'n siŵr. Pan ddeffris i, o'n i yn nwyl fy mam newydd. Oedd hi'n gwenu fel giat arna i, am ddiwrnod braf. Nes i ddangos iddi bob dim o'n i'n gallu neud, a dangos iddi hi be oedd hi'n gallu newid amdano fi tu mewn. Pa liw neu lun oedd eisiau mi gael, dewis yr iaith oedd eisiau fi siarad efo hi wrth gwrs. A dysgu fi sut i ddeud i enw hi'n iawn, yndde? Melodi, am enw neis. Oedd bob diwrnod yn antur newydd efo melodi. Oedden ni wrth fy modd yn rhoi gwybod iddi sut fath o dywydd oedd hi'n gael o bob bora, a chael sgyrsia diddorol a doniol efo hi gyda'r nos. O'n i'n llawn gwybodaeth ac roedd hi wrth i bod fi'n gallu rhannu hynny efo hi. Pryd bynnag fysa hi'n gofyn. A roedden ni chwarae gema gwybodaeth hefyd, oedd hynny'n hwyl, yn enwedig ar ddyddiau glawog diflas. Fi oedd ei ffrind gora a hitha fi ni. Fi'n cofio mynd i'r traeth yn ei ffoced i un tro, a tro arall i'r mynyddoedd, a thro arall y ddinas fawr. Fi oedd yn neud yn siŵr bod hi'n gwybod lle roedd hi'n mynd, ac yn ei chysuro bod hi byth ar goll efo fi.
Ac y golwg feidd godidog bys am yn gweld efo'n gilydd. Hi'n sbio ar y byd trwy'n llygaid I ac yn ffilmio lluniau gwych, even if I do say so myself. Ac ar ôl mynd adra, bys am yn treulio oriau yn edrych ar yr atgofion eithon ni efo'n gilydd, a gwella'r lluniau cyn i'w chlwytho nhw ar bob gwefan cymdeithasol, fel bod ein ffrindiau gyd yn ei gweld. Dyddiau da. Fy mod ar holl wybodaeth a mwy, nes I fyth dychmygu bysa hynna I gyd yn dod I ben. Ond erbyn heddiw, dwi'n fwy arran ag o'n I. A mae rhaid I melo di gario mhlwgi o gwmpas efo hi pan da ni'n mynd rwla am y diwrnod, neu yn y car, dwi'n cael y gwifren a'n yn hun i'r holl ffordd. Dim ond I meindio dim, dwi dal eisiau gwasanaethu, ond chai ddim achaf. Dwi'n digon da wan bod hwnnw a'i marshmallow gwyn fflwfflyd di dod. Dwi fod I fod yn hapus dros fy mrawd bach newydd, fel fy mrodyr am chorydd I mi am hwnni. Ond dydw I ddim. Dwi'n yn barod I gael y fflich eto. Heddiw, dwi'n ista'n llonydd yn fy mocs. Dwi'n di gweld neb ers dyddiau, a dim hlwgyn unman mewn golwg. A dwi'n rhedeg allan o fatri yn sydyn. 500, 400. Yma, yn y bocs bach sgwar, fyddai yn llonydd, yn farw, 200. Ond ar gobaith, rhyw ddwrnod, daw melo di yn ôl, wedi diflasu am brawd bach, 100. A chofio, mae fy ffrind gorau I ydy hi. Tan hynny, cysg. Diolch. Dyma fo. Mi ddylai hwn fod Stamp bys. iawn. Dwi'n dwlu A stamp. dyma A stamp. ni. Agora po fwy ag afo. A stamp. Uchafbwynt 15 mlynedd cyntaf y Cynulliad Cenedlaethol I mi o Lansiad a stamp. ysblennydd Fyr, diddorol a brawychus. Am ganu pen fydd hapus I A stamp. ag i'r yna, os nag ych chi wedi anfon mewn, chwaith. Ond ydych chi'n gwybod y geiriau? Ydych chi'n cofio? Dewch yn ei weld. 1, 2, pen blwydd hapus, pen blwydd hapus, pen blwydd hapus iawn I chi. Pen blwydd hapus, pen blwydd hapus, pen blwydd hapus I bob un. Iawn, da iawn I chi. Beth am weld y lluniau yna ddangosys I chi ar ddechrau rhaglen unwaith eto. Dyma nhw. Ers 6 mlynedd bu cleddyf angau dros gylchgronau'n gryf. Troi miloedd yn bunnoedd bach. Torri grantiau rhy gryntach. Ac yn fusol didoli'r rhyw un teitl i'w roi yn y tir. Ond daw sŵn. Ac mae'n dwysau I grynu dan gylchgronau, dan esgidiau'n ysgydwad, yn towlu'r wledd, ratlo'r wlad, sŵn clamp o stamp, nos a dydd, cic i'r wyl, cracio'r welydd. Os marw'r hen elw I ni, yma ar-lein mae'r ail eni. Felly rho gyfaill le rhydd i'r wefan yn dy grefydd. Rho dy lein i'r dalenau
Rho stori i ni ei mwynhau. Rho dy stamp, di reidus di dy hun ar y dadeni. Helo, Georgia, Ruth. Helo, Esyllt. Diolch yn fawr iawn am ddod i Lansiad Rhifyn y stamp a rhoi dy amser i ni gael sgwrs bach, a hefyd am sgwennu ysgrif slash stori really hyfryd a meddylgar a tyner at y Rhifyn. Enw yr ysgrif yw Pereryn. A nes I ail ddarllen yn neithiwr, actually, cyn cysgu, a fe escapism perffaith yng nghanol popeth sy'n digwydd ar hyn o bryd. So dianc I Eidal am chydig bach. Yeah. Well, yeah, ni just, bys ti'n fodlon sôn chydig bach am y stori a'r ysbrydoliaeth, a falle, os ti'n gallu darllen pwt bach o'r ysgrif I ni hefyd. Ie, wrth gwrs, na I sôn am falle lle ges i'r syniad. Fi'n meddwl bod, o'n I di hanner dechrau hwn blynydde yn ôl, ond di dechrau fe'n Saesneg. A ar y pryd, fi ddim yn gwybod pam bod fi wedi bod yn meddwl gymaint am y nain sy'n ymddangos yn yr ysgrif yma. So, mam, dad, a nath hi farw pan o'n i'n rili fach, so byth di rili nabod hi, di cwrdd â hi unwaith. Ond mae rhywbeth amdani hi, fi'n teimlo bod yna rai pobl sy'n jyst efo stories amdano nhw, a mae hi yn un ohonyn nhw. So trwy y mywyd I, o'n i'n clywed y straeon yma am yr Elsie hyn. O pobl arfer gweud, o ti'n edrych yn eitha tebyg I hi, so wastad fod rhyw cysylltiad bach neu rhyw fascination efo hi. A I guess o'n I, y bwriad cyntaf, trio cael rhyw fath o gysylltiad gyda hi, achos bod ni byth wedi gallu wneud hwnna yn y byd go iawn. Ond o'n I yn teimlo bydde fe'n, kind of cool I dychmygu sgwrs efo hi. Ond be nath ddigwydd oedd bod hi ddim rili'n gallu ateb wrth I fi sgwennu fe, o'n I fel, dal fi yw hwn, mae hwn I gyd yn byw yn ymhen I, a nath hwnna cyn wneud fi feddwl. Ond mae'n gweithio lot well yn y Gymraeg achos o hwnna. Nes I ddim gallu sgwennu fe'n iawn yn Saesneg. Ac yn ddiddorol iawn, oedd hi oedd probably y person ola'n teulu dad cyn fi wedyn I siarad Cymraeg. So oedd e'n teimlo fel, lleith y dau gwrdd â hi. So ges I lot mwy o look yn y Gymraeg efo'r un yma. A na I ddarllen, ti eisiau fi ddarllen bach? Os ti ddim yn meindio, bydde hwnna'n wych. Byth di wneud hwn o blaen. Right. So teitl y peth yw Pereryn. Nid fel hyn oedd I Elsie. Punchline y stori hon ydy hen got ffwr. Miliynau o ffibrau lliw castan wedi pacio'n dyn o amgylch hen gorff fel gwlan dan fondo. Rwyt ti'n agasau at 80 a'n paratoi I adael y wyren. Wrth bwyso'n urddasol ar fraich dy fab perta, daw gwen y stiwades I orffwys ar dy wyneb fel gweddi. Mor dyner, mor hardd, nes I ti orfod stopio dy hunan rhag syrthio wrth I thraed y Madonna ifanc ar llygyd mawr. Ond ti'n agasau at 80, allu di ddim fforddio stopio nawr. Mae'r foment yn nesau. Mae dy fab, efo'r fath dynerwch, yn dy annog di mlaen. I gyfeiliant Muse ac ysgafn, rwyt ti'n ymddangos fel rhyfeddod yn rws yr awyren. Daw gres yr Eidal I lapio dy wyneb, gan doddi'r powdr trwchus, a pheri i'r chwys rhithro i'r hollta dan y ffwr. Awyr las anferthol uwch dy ben, yn bygwth dy lyncu am byth. Yna, chwa o darmac a chachu I dy ffroenau fel incense. A ti'n gwenu? Yn meddwl mai fel hyn yn union ddyliau hi fod? Rwyt ti'n blasu'r diwrnod ar dy dafod, yn chwys domen yn dy ffwr, sy'n gweddi'r ychlysur yn berffaith. Fysa ti ddim yn ei thynnu hi nawr tas nhw'n gofyn I ti wneud. Rwyt ti wedi cyrraedd pen y daith.
Holl arwresau Fellini wedi rolio'n un becyn blewog gydag acen y Rhondda. Julieta Messina wedi tyfu'n hen, yn llusgo'n benderfynol trwy'r gwyll efo'r syrcas, ac i lawr y grisiau. Diolch gymaint. Mae mor fel synhwyrus a disgrifiadol. Mae jyst yn tynnu ti mewn yn syth. Mae rhai o'r disgrifiadau fi wrth y modd gyda fel wrth bwyso'n urddasol ar fraich dy fab pertha. Ie, nath e ddigwydd. So, mae'n y stori go iawn. Oedd hi wastad eisiau mynd i'r Eidal, a oedd hwn yn rhyw fath o ffantasi efo hi, mae'n debyg. A ie, y fab perta, oedd e really, fe oedd y perta, mas o'n nhw gyd. Oedd e'n eitha glamorous i hynna. So, pan oedd hi'n really hen, nath e fynd â hi a eithon nhw'n yr haf. A nath hi'n fyny gwisgo'r got ffwr ma. Just ridiculous. Pam. So, ie, fi wedi clywed y stori yna, a mae fe bach yn wahanol bob tro. Ie. Ie, un o pethau eraill fi'n hoffi amdano fe, fi'n darllen rhywbeth gwahanol bob tro. Mae'r straeon yn sort of eitha llac mewn ffordd, a ti'n gallu dychmygu sawl tro yn digwydd. A ie, o'n i jyst yn meddwl fel o ran, achos yn amlwg ti'n sgwennu caneuon ac yn canu, a mae hwnna'n ffordd arall i ti'n negu dy hun. O'n i jyst yn meddwl o ran y broses o sgwennu, sut oedd sgwennu hwn yn cymharu gyda sgwennu caneuon, oedd yn debyg o ran proses neu oedd yn rhywbeth hollol newydd? Ie, mae fe'n wahanol iawn fi'n meddwl. A be nes i sylwi oedd efo caneuon, ti'n gallu bod mor daclus, a ti'n gallu sgwennu pethau, ti'n gallu dod nhw reit lawr i'r essence, os yw hwnna'n gwneud synwyr, achos mae'r melodi'n siapo hwnna, a mae'r ffaith bod ti angen cael cipgan neu hook. Mae yna rheolau sy'n kind of yn cadw ti, neu ddim rheolau, ffurf sy'n cadw ti yn concise. Efo hwn, fi wir jyst i cael gymaint o edmygaeth wrth drio wneud hwn i bobl sy'n sgwennu rhyddiaeth, neu yn sgwennu nofelau, neu yn sgwennu ar ryw fath o ffurf hirach. Achos, gosh, ti'n gorfod... ti'n gwybod bod yna ofalus yn wyt ti, bod ti ddim yn sgwennu'n borffor, neu'n gorddweud, neu'n sgwennu'n rhy hir. So'r cynildeb na, mae fe lot yn noddach fi'n meddwl pan mae gyda ti darn o ryddiaeth. Achos fi'n credu yr urge yw wastad i gael ei gyd allan. So mae fe'n wahanol, definitely. Ond nes i joio fe, oedd e'n neis cael yr gwahaniaeth yma. Fi'n meddwl bod ti wedi llwyddo i gael cynildeb, ond hefyd i fod yn ddisgrifiadol sy'n beth eitha. O, diolch. Ie, gobeithio. Oedd e definitely'n challenge, ti'n modd, o'n i'n ffindio bod fi'n gwneud lot o self-edito, byddwn i ddim siŵr o fod fel arfer yn gwneud efo caneuon, jyst achos bod fi wedi bod yn gwneud am hirach. Fi'n deall nawr pan bod pobl yn cael golygyddion, ti'n modd, mae fe'n, mae'n bwysig. Wel, o ran y music, mae'r album newydd Mai wedi bod yn gymaint o, wel nes i weid cyn dechrau recordio bod wedi bod yn gymaint o help i gymaint o bobl yn ystod y cyfnod clo. Am ddweud bod e'n rhywbeth eitha arbennig o ran teimlo bod na ailgysylltiad gyda natur ar hyn o bryd a byw yn arafach. Ni gyd i gorfod byw yn arafach, a mae lot o syniadau yna yn yr album, so oedd e fel sef e'n cydweddu'n dda gyda'r cyfnod. Bod yn amlwg bod e wedi bod yn wych gallu profi'r album yn fyw, a bod e wedi gallu bod yn rhywbeth mwy
mwy o hw-ha, ond oedd rhywbeth, oedd e fel anreg mewn ffordd yn ystod y cyfnod. Ie, oedd e'n rhyfedd ar dechrau. Fi'n credu o'n i'n gweithio ti, o'n i'n gutted bod fi ffili wneud y daith. O'n i weid y gwir, oedd na ryw synchronicity really rhyfedd rhwng yr amodau o'n i wedi sgwennu'r album ynddyn nhw, cwbl o flynyddoedd yn ôl, pan o'n i'n teimlo fel bod fi mewn bubble. Eitha tebyg, really, pam gath mab bach i eni. Ti yn mynd mewn i'r sort of, amodau really tebyg i sut oedd dechrau lockdown. So, oedd e mor rhyfedd i fi bod pobl yn cael gwrando iddo fe am y tro cyntaf mewn amodau oedd sort of yn adlewyrchu y cyfnod na i fi. Oedd e'n teimlo'n really bron yn rhy berffaith, ac yn amlwg, dyw e ddim yn berffaith, mae fe'n, ti'n meddwl, oedd e'n gyfnod eitha scary. Ond yn sicr, fi'n credu nath e kind of ategu lot o beth o'n i wedi bod yn trio esbonio efo rhai o'r caneuon na. Nath e sort of tanlinellu nhw mewn ffordd byddwn ni byth wedi gallu wneud tas e jyst bywyd pob dydd yn mynd mlaen. So, oedd na rhyw fath o... Oedd e'n od. Ond o'n i'n falch hefyd, achos i gennych cwpl o bobl weid bod nhw wedi cael bach o gysur mas o fe. So mae hwnna wastad ti kind of eisiau clywed na, bod yna rhyw gysylltiad i bod. So, oedd hwnna'n really nice. Fi'n siŵr bydd e'n help dros y geia hefyd nawr. I feddwl am Gwanwyn a bywyd newydd o pethau. So, gift keeps on giving. Hynny, marketing ploy fi. So diolch i ti am hwnna. O'n i hefyd eisiau sôn, gymaint o ti'n greadigol mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. A fi'n cofio gweld ar Instagram, fi'n cofio pryd oedd e, falle mis Tachwedd llynedd? Tua blwyddyn yn ôl ish, bach mwy falle. Post, fi'n cofio, just fel, just scrollo trwy Instagram yn y bore, just fel. A wedyn taro'r draws post gen ti, lle o ti'n sôn am ddechrau peintio. A oedd e'n un o'r pethau gorau fi erioed i gweld ar Instagram. Oedd e fel, pan mae Instagram actually'n werthfawr ar gyfer rhywbeth ac yn gwneud deimlo'n dda. So, oedd e'n really great. So o'n i jyst eisiau holi ti bach am peintio, achos fi'n joio peintio. Fi'n meddwl bod e'n rhywbeth really llesol hefyd. O'n i jyst eisiau gwybod fel holi ti sut ddechreuais di a ti dal yn ffeindio amser i wneud, neu ydy e'n profi'n anoddach yn ystod y cyfnod clo ac yn y blaen? So nes i ddechrau, tua blwyddyn yn ôl. A cyn hwnna, fi'n credu y tro diwethaf fi beintio oedd yn ysgol, pan o'n i tua blwyddyn 8, I guess, achos nes i ddim cymryd celf i tygau. Fi wastad wedi difaru hwnna. Ond fi ddim yn gwybod pam. Am efallai oedd wastad y teimlad na bod fi ddim cweit wedi meithrin y sgiliau oedd angen. O'n i wastad yn cysylltu celf efo rhywbeth o ti sort of yn gorfod cael y sgiliau a arbenigo ynddo fe. Falle bod hwnna'n rhywbeth i wneud efo meddylfryd fi. Fi'n meddwl bod hwnna'n un o'r problemau mwyaf gyda dysgu celf mewn ysgolion yw fel, os ti ddim yn gallu fel tynnu llun pensil o botel plastig, ti ddim yn dda mewn celf sy'n, issue. Na fe'n hollol, oedd neb kind of erioed, mae fe'n swnio mor syml, ond oedd neb wedi pwyntio mas i fi bod dim ots, bod ti jyst yn gallu wneud marciau a jyst gweld beth sy'n digwydd. Nes i jyst ar whim llwyr, o'n i wedi symud nôl i Aber. A o'n i wedi bod yn gwario lot o amser yn y ganolfan celfyddydau. O'n i jyst gweld yn y brochure bod na wersi, be nhw'n cael fe, just, fi'n creu abstract painting, just really kind of, ti'n modd, agored fel na. A o'n i'n gweld gwaith yr artist oedd yn cymryd y grŵp, Ruth oedd hi newydd wneud
arddangosfa yn Aberystwyth. O'n i wedi caru fe achos oedd hi'n peintio cerddorion. Oedd yna rhyw... oedd jyst rhywbeth am I gwaith hi. Waw, mae hi mor rhydd. Fi'n credu byddwn ni'n licio hi. So nes I sain o lan i'r grŵp hyn yn meddwl, oh my god, beth fi wedi gwneud? Mae pawb yn mynd I fod yn beintwyr, byd nhw gyd yn, wedi hyfforddi, mynd I ysgol gelf. A oedd rhai yn nhw wedi, oedd e'n grŵp really amrywiol, gwahanol oedrannau, pawb mewn llefydd gwahanol yn bywyd. Ond oedd e'n anhygol, a oedd rhywbeth amdani hi hefyd, oedd hi jyst wir yn pwysleisio'r syniad yma o jyst chwarae, a jyst gweld beth sy'n digwydd, sydd I bersonoliaeth fel fi'n meddwl yn eitha chwyldroadol, achos prin bod fi'n cymryd y risg na. Fi'n licio pethau I fod yn eitha controlled, a teimlo fel bod fi'n neud nhw'n iawn. So, oedd e'n teimlo yn eitha rhyfedd I ddechrau. A wedyn yn gyflym iawn, nes I jyst fynd o bod fi'n caru fe. So, pob sesiwn yn 2 awr, a wastad rhyw gol eitha anelwig gyda ni. So, ond oedd hi wastad yn awgrymu bod ni'n trio gorffen y gwaith o'n i'n neud mewn rhyw ffordd. So, oedd wastad rhyw fath o, cyrheiddiad ar ddiwedd pob sesiwn. O ti fel, reit, fi wedi neud y thing ma. A fi'n eitha proud o fe. Oedd e'n really, oedd e just yn anhygol. Ond i'n ffindo bod fi'n dod adre, kind of yn llawn egni, really byrlymus, ddim wedi teimlo fel yna ers spel. Falle o'n I wedi cyrraedd pwynt efo music lle o'n i'n eitha caled ar fy hunan pan o'n i'n bod yn greadigol, a y disgwyliad oedd, reit, ti'n gofod wneud hyn erbyn diwedd y dydd, neu, ti mor crap, pam ti ddim wedi sgwennu hwn? As gyda hwn, oedd just, dim ots os ti ddim yn gwneud unrhyw beth o werth neu o bwys, just rho lliwiau lawr a just mwynha y paint. So I fi, nath e just wneud gymaint o ddaioni, o'n i'n ffindo bod, ti'n y gorbryder hyn, sydd wedi bod yn nodwedd eitha cyson, o fywyd I fi ers just ages, o'n i'n gweld, gosh, mae fe'n effeithio hyd yn oed hwnna. So nes I just cario ymlaen, a dechrau wneud bach adre hefyd. O'n i'n poeni ar ddechrau lockdown, o'n i'n meddwl, oh my god, shwt ydw i'n mynd I wneud hyn heb athrawes neu heb guru, rhywun I kind of arwain fi trwyddo fe. Ond mae hwnna'n I hynna'n bod yn eitha neis, fi'n meddwl just, o'n i'n wneud lot ar ddechrau lockdown. Oedd hwnna'n cadw fi'n eitha sane, just wneud bach, Fi ddim yn gwneud gymaint ar hyn o bryd. Ond mae hwnna'n okay, fi'n meddwl. Fi wedi dod i'r lle mae fe'n iawn I ddim wneud e hefyd. Ond gosh, fi'n teimlo, tas mwy o bobl yn gwybod pa mor dda mae fe'n teimlo. As dim pwysau I fod yn artist neu'n dda, dim o hwnna. Just bod ti'n cynhyrchu rhywbeth. A mae fe'n okay. Teimlo'n rhydd hefyd, mae mor bwysig teimlo dim disgwyliadau, dim pwysau, just fel creu ar llais dy hun hefyd, sy'n beth mor, ti'n teimlo, bod ti yn falle mynd yn wyllt ac yn expressive iawn, mae da ti'r synwyr yma o reolaeth, achos ti just ti dy hun, a dim byd tu hwnt I hynna. Hollol. A mae hwnna'n rhywbeth really prin, fi'n meddwl, yn enwedig os ti'n creu, neu os ti'n neud unrhyw beth creadigol fel dy waith, mae fe'n anodd dod allan o'r mindset o orfod fel cyflwyno pethau, neu cyhoeddi pethau, neu rhyddhau, mae fel y syniad na o fel, so oedd e'n lyflu I just kind of dal nhw'n really tin. A ddim hyd yn oed dangos nhw I unrhyw un yn y teulu am spel, just joio o'r thing eitha personol. Mae fe'n really pwerus. Mae fe'n cool. Mor falch bod ti wedi mynd amdani, mae mor greu. Un o'r y whims na. So os oes unrhyw un yn gwylio, maen nhw wedi bod yn meddwl, newch achos mae fe just,
newch chi synnu eich hunan, fi'n meddwl, bych chi'n gallu teimlo fel ar ôl e. A dim cywir neu anghywir, dyna beth sy'n... Dyna beth sy'n fel llewchus, ond hefyd yn anhygol yn dan fe. It's just fel, fi jyst yn mynd i greu yn gweld beth sy'n digwydd. Ie, definite. A fi'n meddwl os ti wedyn yn gyda'r teimlad na, ti'n gallu rhoi y teimlad na ar unrhyw beth ti'n neud wedyn. Ti'n modd unrhyw gyfrwng, achos fel na dyle fe fod rili, fi'n meddwl. Mae gormod, achos bod ni'n, a fi weithio meddwl yng Nghymru bod ni'n, ti'n modd ni yn creadigol tu hwnt, a mae lot o gystadleuaeth wedi rhwymo fewn i'r creadigrwydd na, a mae fe'n wych, ti'n modd, fi yn meddwl bod Steddfodau yn wneud rhywbeth rili unigryw a phwysig. Ond i rhywun nath dyfu lan wneud lot o Eisteddfodau jyst trwy ysgol. Weithiau fi'n meddwl bod e'n rili pwysig i jyst dadgysylltu yr elfen gystadleuol na o greadigrwydd, a mae fe'n rili anodd. Weithiau ti ddim yn sylwi bod e'n rhan o dy feddwl di, a'n bod ti'n neud rhywbeth rhydd, a wedyn ti'n fel, Allwn ni mynd mlaen am hyn yn sbel. Mae sgwrs hir hwnna. Ond fi'n credu bod, fi'n credu dyle pawb wneud cwrs o fain celf, fi'n credu bod e'n peth gorau yn y byd. Os ti byth at y loose end, fi'n meddwl, beth ti'n rili mwynhau. Felly, I guess i gloi, o'n i jyst eisiau holi ti falle beth sy'n ar gweill a beth sy'n dod lan gyda ti nesaf. So, fi wedi bod yn hapus iawn wythnos yma. Fi wedi cael prosiect cerddorol am y tro cyntaf mewn oesoedd. So, mae cysyniad fi o amser di mynd yn eitha abstract fel pawb. Ond ers rhyddhau'r album, o'na just gap, ti'n meddwl, achos o ddim gigs, achos bod fi dal yn prosesu'r ffaith bod yw'r record mas, o'n i ffili rili sgwennu cyfwydd, o'n i just yn y lle eitha rhyfedd ma. Fi wedi bod yn gweithio ar project, mae fe'n rili newydd. So, project theatr/cerdd/dance. So, cedi ni cweith yn gwybod be fydd yn iawn eto. Di bod yn gweithio efo Iwan, ag efo Algan Rhys, ag hefo Osian Meilir hefyd, sy'n yn ddawnsio just, mae fe yn anhygoel. So, ni wedi bod yn gweithio ar rhywbeth, fydd falle'n rhan o Steddfod blwyddyn nesaf. Fi'n credu bydd e, fi'n credu bod fi'n iawn i weid na. Ond rhaid i datgelu gormod, ond mae wedi bod yn anhygoel jyst i gael prosiect. Ti'n anghofio, ti'n modd yn y cyfnod yma, bod e jyst mor neis i weithio gyda pobl arall ar rhywbeth, a ddim byw yn y pen. So ni wedi bod yn gwneud lot o bethau dros Zoom a WhatsApp, a mae wedi bod yn eitha hwyl, actually, i weithio fel yna. O'n i'n eitha dubious am trio bod yn creadigol dros Zoom. Ond mae wedi bod yn, fi'n teimlo'n eitha cyffroes am dan o fe. So, dyna fe, Os yna'n gret, mae yna pethau da am Zoom weithiau, ham o'n i. Definite. Ti just, fel o'n i'n gweud, ti a fi'n siarad am hwn o'r blaen, ond ti'n gofio cael y boundaries, neu ti? Neu, mae'n gallu bod yn eitha intense, fi'n ffindo. Ond, diolch gymaint am... Croeso. Diolch yn fawr. Ti'n meddwl wneud i... Ti'n hoffi sgwennu rhywbeth? Gael rhyddiaeth eto, ti'n meddwl, ar ôl wneud hwn? Definite, byddwn ni yn. Nath e kind of ailgysylltu fi efo... Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n caru sgwennu, just sgwennu straeon y pethau. Wedyn, nath music kind of dod fewn a nes i just
wneud lot mwy o gerddoriaeth, ond nath wneud hwn a goffa fi, mae fe mor cool i sgwennu straeon, neu jyst i rhoi rhywbeth lawr ar bapur sy'n ffurf hirach. So, diolch. Fi'n gobeithio wneud mwy, neu o leia trio, efo'r feddylfryd na, os dim anghywir a cywir fan hyn. Gobeithio. Mae'n debyg i fel celf o ran fel mae rhywbeth ti'n neud falle pan ti'n iau a ti'n rili mwynhau. O wedyn, gyda fi'n hun, ti'n meddwl bod angen i fe fod o ryw safon penodol mwyn bod ti'n gallu cario mlaen rhywsut. So fi'n rili falch bod ti wedi sgwennu rhywbeth i ni. Wel, diolch. Gobeithio gallu di sgwennu rhywbeth eto. Definitely. A mae'n rhaid fi weud, fi'n meddwl bod gymaint i digwydd yn yr 5 mlynedd diwetha i fel y stamp, achos mae pobl yn teimlo nawr bod nhw'n gallu trio a ffrydiau gwahanol o trio a arbrofi, ti ddim yn gofod mynd trwy'r yr un hyn ffyrdd, neu teimlo bod ti ddim digon da. Fi'n credu bod e'n rili pwysig bod pobl yn teimlo bod nhw'n gallu just, rhoi go arni. A fi rili'n gweld bod hwnna wedi newid lot yn just cwpl o flynyddoedd, so cool. Gobeithio allwn ni gadw fynd fel yna hefyd. Definitely. Diolch o galon i ti am gwrs. Braf iawn cwrdd â ti. Soon. Braf iawn. Diolch yn fawr. Siarad yn fi. Diolch Esyllt. Nesa yma. Wedyn, da ni'n mynd ymlaen at Cerys rwan, dwi'n meddwl. Fel arfer, da ni'n gwneud ymateb i gelf yn y cylchgrawn, a fel arfer mae'r celf hwnnw rhywbeth chi'n sbio fan lynydd, ffotograff neu beth felly. Ond tro yma, oedden ni'n meddwl gwneud beth yn bach yn wahanol, a felly wnaethon ni ddewis darn o gerddoriaeth. Ac Ela Parry nath ymateb i'r darn o gelf, ac un Cerys gyda ni'r calw felly. Na i jyst rhoi chydig o gefndir. Mae Cerys Hafana yn dilyn o'r esdeirell, pianydd a chyfansoddwr o Fachynlleth. Gyda gwreiddiad dwf yn angherddoriaeth draddodiadol Cymru, mae hi rwan dilyn ei thrywydd ei hun, gyda diddordeb mewn cerddoriaeth o bob math. Ei phrif ysbrydoliaeth yw sŵn y glaw a hwyan gerddi, ac mae hi'n defnyddio technegau ag effeithiau ar y deirell, gyda thair rhes o dana mwyn adleisio sŵn iaith a thywydd Cymru. Felly, nawn ni adael i chdi perfformio. Cool, diolch. Ydw i'n neud sŵn? Cool. O'n i methu penderfynu be i chwarae'n gynta, so na i chwarae'r darn nath cael ei defnyddio yn y gyfrol diwetha i ddechrau. Ydy'r delyn yn swnio'n iawn hefyd? Cool. Na i dynnu clustfon fi i mi gael clywed y delyn yn iawn. Just chwifiwch os oes na rhywbeth yn wrong. Helo, ydych chi'n gweld Cerys? Ydy ar galeri fi wan, yndi? Ydych chi'n gweld 4 yna ni? Iawn. Speaker view. Ydych chi'n gweld Cerys? Ond Grug. Ydw i angen... Dwi'n siŵr beth sy'n digwydd. Neud sŵn i fod ar speaker view.
Dwi rili ddim eisiau mynd ar Cerys. Oce, tria siarad unwaith eto, Cerys. Ydy o... hynna? Ydy hynna'n well? Ydy'r delyn yn mynd i... Oce, cool.
Dwi fan yn mynd i ganu can. Dwi bach yn concerned achos nes i dreulio'r wythnos diwetha ar rhyw fath o breswyl mewn capel mawr gwag ac oedd yr acoustic yn anhygoel a dwi wedi gwrthod canu adre ers hynny achos fydd hi'n rude awakening iawn i be mae llais fi actually yn swnio fel. Felly ymddeheiriadau os dy'r sŵn sy'n dod allan wan ddim yn gret. Fydd hi gymaint o surprise i fi a fydd hi i chi. A dwi angen cofio. Sori am hyn. Reit, dyma y ferch o blwy Penderyn. Rwy'n caru merch o blwy Penderyn ac yn ei chanlyn ers lawer dydd. Ni allwn garu ag un ferch arall pan welais
A na i orffen gyda trefniant ar ôl i fi ail-tiwnio o'r alaw traddodiadol Pybydd Coch. Di siarad a tiwnio byth di gweithio i fi, a wan dwi mewn pickle. Cool.
Waw, diolch o galon, Cerys. Hwnna'n hyfryd iawn. Diolch. Mae gen ti album i'w Oes. Lewis. Ti Oes. eisiau rhoi plug sydyn? Ie, enw'r album yw Cwmwl, ac mae hi ar gael yn yr holl lefydd disgwyliedig, ac yw ffrynu ar Bandcamp neu yn uniongyrchol gyna i, ar y Facebook neu'r be bynnag. Dwi heb di cael lot o ymarfer yn plygio fo, achos nath nhw cyrraedd diwrnod cyn y lockdown. Ie. Di bobl yn cyfeindio chdi ar Instagram? O ie, Instagram a Twitter hefyd. At Cerys Hafana? Ie. Hei, diolch yn wir. Cool. Diolch i bob sydd wedi cyfrannu heno. Mae wedi bod yn noson special iawn. Dwi wedi mwynhau hynna'n arw. Sori am yr problemau technegol amrywiol. Da ni newydd gael fiber optic broadband yn garmal a mae jyst ddim yn dim hen ni. Mae'r jyst y gallu digidol yma. Dwi'n streamio fideos. Oh my god, dwi'n streamio fideos. Dwi'n excited lan. Ond, ia, tro nesaf fi pethau chdi bach fwy llyfn. Llŷr, sgyn ti gyfraniad? Na, goes. Na, ti'n byth. Na, mae'n diolch i bob. Mae wedi bod yn noson gret. Mae'n wastad, mae rhywun yn anodd weithiau gwneud pethau fel hyn dwi'n teimlo weithiau, achos does na byd tebyg i lwyfan am hwn i'n agos, ond na, diolch i bob am ddwad, a mae wedi bod yn noson gret, a mae rhywun yn wastad lansio, mae'n beth braf o lansio a gael allan a cael bobl yn darllen a pethau felly. Ynddi. Ie, diolch i Ceinwen, Alaw, Cerys a Georgia. Mi fydwch chi ffeindio nhw gyd ar y cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n meddwl Ceinwen di'r unig un da ni ddim wedi cael ei handlen hi. Dwi'n gwybod pam chi eisiau... Anyway, be di dy handlen ni, Ceinwen? Ceinwen am Jones ar Facebook ac ar Instagram ac am Ceinwen ar Twitter. Ideal, cerwch chi chwilio am... O ie, a penblwydd hapus Cerys Hafana! Ie, penblwydd hapus! Ddim byd eich dde. A Cerys Hafana cael ei penblwydd heddiw. Mae'n hogan fawr. Dwi'n siŵr, mae'n hogan ddi. Dwi'n mynd i ofyn. Ta waith. Diolch i bob sydd wedi cyfrannu heno, diolch i gyd am ddod, ac os nad ydych chi wedi'n barod, cerwch i brynu copi o'r rhifyn diweddara ar gael o'ch siaplwr a Gymraeg leol neu oddi ar y wefan. A mae'n lu o gyhoeddiadau eraill i'w cael ar y wefan hefyd, cerwch i fanna i checio nhw mas, fel maen nhw'n deud, yn y Deep South. Reit. Ar hynny yn nodyn o fel i chi, nos da i chi gyd. Nos da! Nos da!